Assalamualaikum urang awak. Urang tua bakatuh indak salamo angan-angan bisa menjadi kenyataan, tapi ado juo mimpi nan ditakdirkan hanya untuk dipandang dari jauh. Dengarkanlah. Yonan baraso indah kata jangkau, dek pangalan di tangan sayu ijo akade nule, buah nan tinggi di rantiang awan. Dek pangalan di tangan sayu ijo akade nule, buah nan tinggi di rantiang awan. Urang awak indah sado mimpi harus dimiliki, kadang melebihkan adalah jalan terbaik. Saja tersinta
Terima kasih. Urang awak, mimpi boleh patah, tapi harap jangan sampai padang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.